Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр! Эһигини кытта Эҥсиэли хаһыат күнтэн күн анал биэриитэ. Эфиргэ Касьян Олесов. Нам улууһун саамай кытыы, өрүс уҥуор сытар Арбын нэһилиэгэр Нам Коммунтеплоэнерго тэрилтэ үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллан барбыт уол дьиэ кэргэнигэр муус ылан тиэйэн үтүө дьыалаҕа кыттыстылар. Нам улууһун волонтердарын үлэтин Саха Республикатын доброволецтарын лидерэ хайҕаата. Мы вместе акция Саха сиринээҕи штабын салайааччыта Айыллаан Винокуров сэттэ улуус волонтердарын үлэтин бэлиэтээтэ. Мобилизацияламмыт дьон дьиэ кэргэттэрэ күннээҕи үлэҕэ, тэлгэһэ хаарын күрдьүү, мас хайытыыта, муус киллэриитэ, бородуукта эм-том атыылаһыыта, көмө көрдөөн суһал линияҕа эрийэллэр. Онуоха Нам волонтердарын күннэтэ көхтөөх үлэлэрин Айыллаан Винокуров хайҕаата. Боотур этэрээт байыаһа баҕа өттүнэн анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт биир дойдулаахпыт Илья Делеграсовы кытта суруналыыс Владислав Касьянов көрсөн кэпсэттэ. Интервьюну сиһилии биһиги хаһыаппыт бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Нам улуустааҕы ис дьыала отделыгар нэдиэлэ устатыгар сэтинньи 14 күнүттэн 20 күнүгэр диэри уопсайа 39 иһитиннэрии киирбит. Ол иһигэр суол саахала икки, онтон бииригэр эчэйиилээх. Уоруу биир, сураҕа суох сүтүү, биир, кэлин бу киһи көстүбүт. ГАИ линиятынан АУ-19 административнай боротокуол толоруллубут. Роспотребнадзор Намнааҕы салаата иһитиннэрэринэн, сэтинньи 14-18 күннэригэр Нам улууһун үрдүнэн барыта 13, ааспыт нэдиэлэҕэ 10 коронавируһунан ыалдьыы туһунан суһал иһитиннэрии киирбит. Мантан иккитэ оҕо. Ааспыт субуотаҕа Намнааҕы киин поликлиникаҕа Ийэ сылыгар анаммыт «Розовая лента» диэн акция буолла. Бу күн 60 дьахтар анал быраастарга доруобуйаларын туругун бэрэбиэркэлэттилэр, анализтары туттардылар. Сэтинньи 21 күнүгэр Партизан нэһилиэгэр Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программанан толору хааччыллыылаах, аныгы истииллээх, сылаас, сырдык, икки мэндиэмэннээх, тоҕус квартиралаах дьиэ күлүүһүн хаһаайыттарга үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Саҥа дьиэни Максим Макаров директордаах Технопрофи хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ туппут. Сиһилии биһиги сюжеппытыгар көрүҥ. Биһиги программа чэрчитинэн бу саҥа дьиэ үстэтээстээх благоустроеннай таас дьиэ аанын аһан боруогун атыылаан киирээри турабыт. Саҥа дьиэ олохтоохторун аатыттан, оттон олохтоохторуттан сахалыы бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Бу баттаһан олохтооҕо квартира тугар сноска барар тугар бу хаҥа квартира көрүллүүтүгэр оттон үөрэн саҥа квартира киирэр киирэ бүтүөттэн күлүүс туттардылар онон үөрүүбүт улахан туох бастыгыттан Кэргэннэниэхпиттэн наар квартираҕа олоробут. Ол дьиэ аҕа сыллардаах саҕана. Оклада барыта хайаан уже эмэҕирэн уже бүтэн тур. Уонна или кыһын тутуллубут дьиэ. Тутуу хаҕына. Кыһын тутуллубут буолан арыйча мин тулуктастым диибин хайдах да. Холобура кыһын мас били биирэ тардан тоҥ буолан били сайын били ыпсыыта иишиэ буолар була. Сайын була били ириэнэх маһы били туттаххына кыһын тоҥон ноҕуруот аппайан тахха. Кыһын маһын биирэ тардар була. Ол диэн арый этэҥҥэ иһин сылаас турда буоллах. Та турар. Бу үс иин сыл, 2-3 сыл буол хайаата буоллах А эрдэ Ин эрдэ хаарбах диэн быһаарбыттара үс түөрт сыллаат. Онтон бу бу дьиэни былырыыҥҥаттан били аҕалааннар. Онно дьиэ итэҕэйбиппит. Атаагыттан улаханнык били хайаабакка. Билиин даҕаныттан киирэн туран тыгар улаханнык туга көҥдөйө били тутулларыгар били бетон сиэмэн. Онно манна маснанан били манипулятор үлэлэтэ сылдьыбытым. Августка ылы. Онтон бүппүтүм. Онтон бэйэлэрэ кран буланнар хайаатахтара дии. Ону көрөн көрөн иһиллиэ олут. Түбэҕэ сэтинньи 18-19 күннэригэр нэһилиэк баһылыга Константин Федоров ыҥырыытынан уонна көҕүлээһининэн Үрүҥ Күөлгэ атыыр муҥха тэрилиннэ. Муҥхаҕа 25 далбар хотуттар Түбэ нэһилиэгин олохтоохторо, оскуола оҕолоро, ол иһигэр Түбэ нэһилиэгин бастакы баһылыга Розалия Егоровна Лукина, оскуола директора Евдокия Ивановна Шадрина, дьаһалта, кулууп, араас тэрилтэ үлэһиттэрэ уонна 75 эр хоһууттар кыттыыны ыллылар. Нам сэлиэнньэтин Даадар түөлбэтэ сэтинньи 18 күнүгэр Намнааҕы кырдьаҕастар дьиэлэригэр ыалдьыттаата. Кырдьаҕастар дьиэлэрин олохтоохторо Ийэ сылыгар аналлаах эҕэрдэ кэнсиэр туруоран көрдөрдүлэр. Көрсүһүүгэ истиҥ кэпсэтиилэр буоллулар, кылтан-сиэлтэн оҥоһуктар быыстапкалара турда. Намҥа Максим Аммосов аатынан культура дыбарыаһа олоххо киирэрэ бэрт кыра кэм хаалла. Олохтоохтор бары даҕаны дыбарыас арылларын күүтэллэрэ күн-түүн улаатан иһэр. Ол курдук даадардар өссө балаҕан ыйыгар, тымныылар түһэ иликтэринэ, дыбарыас сибэккилэринэн киэркэйэригэр анаан кыраайы үөрэтэр музейга араас сибэккилэри илдьэн туттарбыттар. Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Хатыҥчаана оҕо уһуйааныгар саха тылын сайдыытыгар икки күннээх семинар-практикум ыытылынна. Семинары үөрэҕи сайыннарыы уонна квалификацияны үрдэтии институтун директорын солбуйааччы Ольга Михалева иилээн-саҕалаан ыытта. Олус туһалаах уонна билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттиир семинарга сүүрбэттэн тахса иитээччи кытынна. Салбаҥ оскуолатыгар «Сдай батарейку» республикатааҕы акция ыытылынна. Саамай элбэх батарейканы туттарбыт кылаастары бэлиэтээбиттэр. Ол курдук төрдүс, сэттис, онус кылаастар бастакы миэстэни ылбыттар. Оскуола үрдүнэн барыта 476 устуука батарейканы туттарбыттар. Нам улууһугар Олоҥхо декадата Бастакы Хомустаах нэһилиэгиттэн саҕаланна. Сэтинньи 19 күнүгэр Олоҥхо театрын иһинэн үлэлиир Эрэл үҥкүү народнай театра Кыталык Куо диэн оҕолорго аналлаах үҥкүүнэн спектаклы Бастакы Хомустаахха Алгыс норуот айымньытын киинигэр көрдөрдүлэр. Олоҥхо декадата биллиилээх олоҥхоһут Егор Охлопков Буоратай төрөөбүтэ 125 сылыгар ананан ыытыллар. Сиһилии биһиги сюжеппытыгар көрүҥ. Үгэс быһыытынан биһиги республикабытыгар сэтинньи 25 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр Олоҥхо декадата бэриллэр. Ол чэрчитинэн Олоҥхобут дьиэтигэр араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук бу саха автономията төрүттэммитэ 100 сылынан, ону тэҥэ Егор Герасимович Охлопков Буоратай биһиги бу Наммыт улууһун биллэр олоҥхоһута, түөлбэ олоҥхоһута бу Үбүлүөйдээх 125 сылынан үгүс тэрээһиннэри ыыттыбыт. Ол курдук 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхо истии тэрээһин буолла. Ол тэрээһин чэрчитинэн бу биһиги Наммыт улууһун нэһилиэктэрин балаҕаннарыгар сылдьаммыт олоҥхо истиитин тэрийдибит. Ол курдугуттан бу биһиги бэйэбит түөлбэ олоҥхобут аатын үйэтитээри, кинилэр олоҥхолорун иһитиннэрээри уонна бу олоҥхону олоҥхо истиитин культуратын үрдэтээри тэрилиннэ. Ол курдук оттон биһиэхэ манна улахан олоҥхоһуттар ыалдьыттаатылар. Ол курдук бу ийэ олоҥхоһут Чиллэ Баһылай курдук, ону тэҥэ бу олоҥхо баатыл кыайыылааҕа Анастасия Алексеева, Василина Баланова курдук улахан олоҥхоһуттар кэлэн кыттыыны ыллылар. Ону тэҥҥэттэн бу Наммыт улууһун эдэр олоҥхоһуттара, кэскиллээх олоҥхоһуттара олоҥхолоотулар. Ол бу үлэбит ситимнээхтик бара туран түмүктэнэр тиһэҕэр тиийэн кэллэ. Биһиги улууспутугар олус үөрүүлээх тэрээһин ыытыллыбыта. Бэстибээл бу былаана үгэс быһыытынан эмиэ ыытыллар. Ол курдук оттон бу Түбэбит нэһилиэгэр муҥха олоҥхото ыытыллыбыта. Манна биһиги Наммыт улууһун эдэр ыччата Назар Филиппов кыайылааҕына тахсыбыта. Прокопий Прокопьевич Идрахинскай Бэдьээлэ олоҥхотун толорон кыайылааҕын тахсыбыта. Онно бу биһиги эмиэ 100 былааҥҥа 100 олоҥхону истиибитигэр кыттыылаах курдук түмүктүүр биэчэргэ ону олоҥхолообута. Бу олус үөрүүлээх, хайҕабыллаах диэххэ наада. Ону тэҥэ бу декада чэрчитинэн бу буллаана кукольнай театрбыт тэриллэ сылдьар эрэкэ-дьэрэкэ диэн. Манна буллаана Прокопий Прокопьевич Идрахинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхото туруоруллаары сылдьар, бэлэмнэнии үлэлэр бара сылдьаллар. Ону тэҥэ бу куукула быыстапката туруоҕа, ону тэҥэ оҕолорго кылаас чаастарын ыытыахпыт уонна быыстапка постоянная выставка туруоҕа. Республикатааҕы боотурдар оонньууларыгар Нам уолаттара сэттис миэстэ буоллулар. Нам улууһуттан Вячеслав Дьяконов, Петр Парников, Кирилл Ксенофонтов, Владислав Корякин уонна Арсен Прокопьев биир санаалаах хамаанда тэринэн аҕыс түһүмэххэ күүстэрин, кыахтарын көрдөрдүлэр. Тутум эргииргэ биир дойдулаахпыт республика рекордсмена Вячеслав Дьяконов 71 эргиири оҥорон тэҥнээҕин булбата. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр уолаттарга уонна кыргыттарга Александр Агеев аатынан республикатааҕы бокса турнира сэтинньи 17-сүүрбэ күннэригэр буолан ааста. Нам улууһун аатыттан Олимпик спортивнай оскуола иитиллээччилэрэ ситиһиилээхтик күрэхтэстилэр. Нам улууһа боксаҕа инникилэр кэккэлэригэр сылдьарын оҕолорбут көрдөрөллөр уонна дакаастыыллар. Нам улууһун бастыҥ гиревигэ Иннокентий Окоемов үөрэтэр оҕотун Арылхан Харатааланы кытта Улан-Үдэ куоракка гиирэҕэ Россия спордун үтүөлээх маастара Сергей Леонов бирииһигэр бүтүн Россиятааҕы турнирга ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэр. Сэтинньи 16-сүүрбэ күннэригэр гиирэҕэ ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ 400-чэкэ Монголия, Россия гиревиктэрэ кэлбиттэрэ этиллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Олимпик спортивнай оскуола иитиллээччитэ Арылхан Харатаала үрдүк таһымнаах күрэхтэһиигэ маҥнайгытын кыттан уопут үөрэх ылла. Кини 16 киилэ ыйааһыннаах гиирэни түөстэн төрдүөн сэттэтэ аспыт уонна тоҕуһун иккитэ өрө көтөхпүт. Саха сиригэр бастыҥ гиревик аатын ылар Иннокентий Окоемов ветераннарга 10 мүнүүтэ иһигэр 24 киилэлээх гиирэни көтөҕөн муҥутуур кыайыылаах аатын ылла. Онтон эр дьоҥҥо 32 киилэ ыйааһыннаах гиирэни түөһүттэн 31-дэ өрө анньан уонна 115-тэ көтөҕөн үрүҥ көмүс мэтээл хаһайынынан буолла. Этэҥҥэ буолун, эфиргэ көрсүөххэ диэри.